Yiyebiliyor muyum sana? Tadı güzel ya, tadı güzel. Tamam. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Gayet abi. Sağ olun. Abi ben Kiminle görüş? falan gördüm, balık satıyor sen, balık, kedi balığı. He, kedi balığı var, evet. Evet abi, kaç tane var? Bir tane var büyük, yani yaklaşık 25 santim falan var. Abi iyiymiş abi. Abi benim de bir çiftlik şey var abi, ben çiftlikçiyim. Köpek balığı var abi. Kedi balığı Köpek. içine gireceğim, he, aynen abi. Nerede oturuyorsun? Ben okumuyorum, çalışıyorum şu an, çiftlik açtı, balık çiftliği. Balık çiftliği. Abi gösteri yapıyor ben. Nerede, yerin nerede? İzmir abi, İzmir. İzmir mi? Evet abi, evet. Ya oraya gönderemeyiz. Kim gönderecek oraya ya? Abi ben gelip alırım. He, İstanbul'dayım ben. İstanbul neresi abi? Esenler, otogarın oraya yakın. Çok mu yakın abi? Çok yakın değil ama arabayla getirip verebilirim yani. Sorun değil, otogara getirebilirim. Abi şimdi şöyle bir sorun var abi. Ben bunu köpek balığının yanına açsam bunlar arkadaş olur mu abi? Nasıl, anlamadın? Abi diyor, ben bunları köpek balığının yanına açsam arkadaş olur mu abi? Tabii olur, onlar beraber yaşıyorlar. Saldırma falan yok değil mi abi? Çünkü köpek balığı çiftliği var, bir de gele balığı çiftliği kuracağım abi. Yok, saldırma yok. Ben bunu zaten akvaryumcuda alırken de beraber yaşıyorlardı, kedi balığı, köpek balığı. Evcil mi abi, evcil mi? Evcil. Nasıl evcil mi? Evcil tabii ya. Ev istemiyor değil mi? Nasıl? Evcil mi diyor abi, evcil mi? Ben Ya o, çiftlik var ya, saldırmasın abi köpek balığı. ya yok saldırmaz. Kaç var abi şimdi, fiyattan aşağı fiyatta? Ya fiyatı çok mu ki zaten? Ben burada otogara getirsem zaten 5-10 lira yol parası yakar. 30 lira yazmıştım. Ha 25 olsun abi, 25. 25 olsun da bu balık biliyorsun değil mi? Normal kedi değil. Abi ben kedi diye aradım. Kedi değil mi abi o? Ya yok kedi balığı, kedi balık. Ha abi, balık bu. Tabii ki. Ben kedi sandım, aslında balık sandı abi, kusura bakma. Ha neyse, tamam oldu. Allah'ım kolay gelsin. Sağ olasın. Kolay gelsin abi, görüşürüz.